Roboti oruo kurase county ya Nyamira nigo amate eyemo kurwase kenyoro kiagose kurwase ward ya Bogusere yego toka mia constituency ya Kitutu cha South banyare ko babagweso kia na koraria omorembe na boigo okugayana no kubwatana maiga ya barabu okobano kongusana na okwanyare ko ba gokoira chinga kichintambe kolengana na barabu nigo omugakanyagosira Alois Mamboleo anyalete kobaga gotwara chinyumba ibere chibono chenyere koba chikongusana asekeria bagote babuna endemero eyetanyalete kobe korokererwa ase obyano nyana bulitko rero nigo banyara koba bakuraria ngamba chikoba bakobwatera na helio gotuguterare chitabauti cyabo echichanyare koba chikoleta obwoba se emiaka emengi ngomoriko ito ndipo nasanya agutomanya mba yayo ngiba kumbudu ndali bali mugwa ruisi harande bali mororo Maiga yengusana no yogotaigwana egatie chiamatebere chomugaka Alois Mamboleo kurwase kenyoro kia motontera bin nigo bakora okomerana wokuraria omorembe kina mbabigitini ebalinga banda baya anga bakira ikina kibanache egero omorembe oboro ndu tutagiticisegi tutaita manyinga itanane tutaita omorembe unyasaye injente to omorembe obe babere ruguru paka kae kina gyakori cheikire chaire ndio omorembe urabe enibe nyinge nigo yabereke gosira kubwatekana no kungusana na asegeka egetambe bono ese bono bagotebanga nigo baganetie koigwana ilio kirojo manyara kwenyorera orobega rwaye otini ba westri mani ba westri time na mangana nkari e ground tigabanche tukaranse ka tutaita tu form e committee yechi cousin na abandi cyanko cheito bali moyo egera tu kwanera mangana ya once and for all egera banyare koigwana onye no boli mu bwa Ruisi pare tawons PMS ali agurisi agurite paka ali anda atali gwatuka abantu mbamanyeta mali mayu tiganga chemesa abantu batana ne ruanye ne nyombe nke gubu ikoshia kero montanyo le right yaye right yo monte gotoka ndo chomolembera bo gotoku muchiwe omugakanyagosira Alois ni ganchete omorembe anene ase amate yaye asebono abali batigarete maiga bakoboliwa banyare gocha sobwamo elio bagendererio omorembe oywe ande mna Alois alenge alengo mundu bwo omorembe tabwate mangana mange egero omungino yarara naria mangana achagete yebi na yenogo na baminzi muna bakonya kungusana na baiboli mbayo mbali kubwatie sari muna tu abatete tigaba bwatie sari nyole sari gosinya baturangelinka twikaranse tubatanane asogosemeria bono gukugayanwa bune amateyemo koba no morembe no kuigwana nigo gati yabo bamenyereto bwoba kwatekana no goutia makweli igoro yokurwanirira endemiro linaro amangana ubuli munama kong umuntu asukina wane inchi aina makweli buna mono igando jinga na makweli uwetenga abango te abane nganko chabali bacu kutura chinsiaga baminyokiwa bali wancha na ndonye ndiye kothi yancha yali gutenenia mangana etebenge family enke tiemenya si atigetu nene emenya si atigetu egere kabatana ne binte bagwatana bamakora ngai bakomenya ngai bakulima ginko ripoteria egetoseni kiao nambeyemo kurwase kenyoro kia motontera otukemeye ward ya Bugiseru ebunge ya Kitutu cha South imeye county ya Kisii litaria nenkoro kwa Dipon Asanya